皆さん、アロハウイナラ。アロハカコマウリチャーホーコーキンスホロムエでござる。皆さん元気ですか？私のうちを台風みたいに来た。プシャー、今飛行してる中だから。そう、今何もないです。ハワイニュースナウの話をとって通訳するつもりですけども、あまりニュースがありません。だけど、頑張って、4つの大事なニュースが、お伝えたいと思います。よろしくお願いします。まず。昨日、東京239名。昨日、ハワイ248名。わお。これはね、これは3つの数字、もうすごいね。すごい。228名はワフ、ビッグアイランド12名、8名。ビッグアイランド8名、マウイ12名。わお。36歳の男性の方は昨日土曜日亡くなりました。I don't know. 今、アクティブケース。これは一番大事だね。アクティブケースは今ね、いくよ。座った方がいいよ。4400にアクティブケースがあるの。ちょっと、少々お待ちくださいませ。ハワイ州、全州4400。そう、東京、いくよ。5800、no. 7720名、マイナス5840名、マイナス129名死亡しました。東京1751？ どうなってんの？ごめん、これ大阪。ママ助けてよ。OK、ごめん。19221マイナス15562マイナス350名死亡した。東京でも3209名。あなたたち4400名。What the fuck? どうなってんの？ Oh my gosh. That's not good at all. That's not good. グリーンが、ジョシュ・グリーン、知ってるよね。彼オフィスの中に一番頭いい。グリーンが3500人超えたら、また前みたいにロックダウン、ステートロックダウン、シャットダウンしましょう。いいげ、他の人、名前出さない。Yeah, I don't think that's fair. Just point at Ige. I don't think. Other political leaders, put their fucking names in there too. その他の人たちも、No, push back. Alright, then you take the 責任。死んでる人たち、ね、これからファミリー、クラスター、これ全部、your 責任、your responsibility, bitch. It's not, But in Hawaii, there's many バカの人たち。Many. I'm going to show you. I'm going to prove it. 見せる。証拠あります。いくよ。一緒にこれ読みましょう。As public schools move fully online. That's already a stupid. あれはまずバカの文法。DOE, so the Department of Education, says some students don't have the needed equipment. 必要な設備が持ってない。You fucking kidding me? どうなってんの？ How many months? もう何ヶ月でこれやりましょうって話したの。Huh? It's not, maybe 300 people, 300人、500人. No! It's 1万3000人。
設備注文しました。School's going on now. 今学校始まったの。今月の17日から。設備いつ届くでしょう ?10 月と思う。And with Trump stopping the fucking Yuban Kyoku system, どうなってんの It's Gucci Gucci. These people are so fucking stupid. It's not the teachers. Sensei Janayo. It's those DOE. They get at eye position and they get fucking hanatakai. And they get stupid. Yeah. Yeah. It's because hanatakaku naru to cookie haiteru. The cookie yominaku too much. 13,000 yen device. So a computer, an iPad, something. Why? なんで10月? The DOE Assistant Superintendent for Information Technology, Brooke Connor. She's an idiot. これ新しいだからもう毎日動くときに毎日にか新しい問題が Oh my God, go home! You knew this was gonna happen. これなので分かってるじゃない。オンラインクラス、コロナ、もちろんママandダディが送ったお父さんお母さんを送りたくないじゃん。当たり前か可能性があったらお家でオンライン学校しましょう。別に決定じゃなくてもそれやりたいと分かってるから。And then そのお金がないの人たちが当たり前多い。So why somebody on that table そのテーブルそのミーティングした時に Hey, I think this is going to be a... 言ったよ。There was somebody there, and they didn't listen to him. 絶対誰かいた。誰も全然その人の言うこと。いや。いた。It can't be everybody is this stupid. みんなそのバカじゃないよ。ね。This stupid shit. Oh my God. This stuff like this. You get a job, a fucking leader has to think ahead. 前向き。But they don't. They get all, and they see the news every day. 学校始まる。これがやる。みんなが子供がや。You read on Facebook. 子供たちね、学校行ってほしくない。So somebody has to think, hey boss. ね、ちょっとコンピューター増やそうよ。コンピューター増やそう。来なくていいよ。オンラインやりましょう。I told you 間違い言っただけど、ほとんど正しかっただけど、Mexico. You like Sesame Street, I don't know. In Mexico, the Gakko is on TV. You don't need a computer. It's on freaking TV. 朝起きて、eat your cereal. はい。And then それで先生とコラボレーションやってちゃんと仕事やってるかどうかちゃんとホームスクール It's like a home school. It's like a TV homeschool. It's great idea. And they've been doing this もうこれ前からやってる。ほとんど everybody has a TV. ほとんどみんなテレビ持ってるよね。You don't need a computer and Zoom and an iPad. Do it on TV. No, we're scheduling and advertising. Oh my God. Oh my fucking God. Damn, it's just so sad. It's just sad. It's just so もう悲しい。これ消したら後でなんか私カードどこのカード入って泣いてるよ。リードウェイでハワイで50歳の男性の人がスピードを出してトヨタピックアップトラック2003年のやつが夜11時半でポールぶつかって死んじゃった。その場所で亡くなってスピードだけどまだドラッグかアルコールがわからない名前が教えてくれない。なぜならばまだ彼の家族言ってない。
That's sad. That's sad. One in three 生徒たち3人の中1人 e-cigarette やってる。So stupid. This is shit stupid. 2017年で4年に1人、今3年に1人、そう増えたということだって。これはね、タバコをe-cigarette やると、コロナになりやすいで、immune system が多分下がってると思うけどね。肺悪くなる？肺が悪くなるね。普通のタバコより肺が悪くなる。So sad. Just どこでも stupid news. 今日最後のニュース。Maui news. ごめん、Maui news. Maui news. Because Hawaii news now is all old news, 古い news, and then ちょっと動かすだけ。So you have to, これ話した、これ話した、これ話した。An airport screener. してる airport のスクリーナー。来るときに、アロハハワイ初めてですか？質問。あなたはコアランティーンしないとできない。分かってますか？そう、4つぐらいの文法を聞かないといけないね。5日間クルーの人、例えばね、コアランティーンしなければなりません。わかりますかって。いや、もう大体この人が絶対守れないで分かってる。びっくりする人、そうですか？わかりましたで。大体分かる。誰がルール守る？誰がルール守らない？この人、これカフ類の空港の人ね。そういうスクリーニングチェックポイントがあるね。で、そのいろんな質問してね、そのカスタムズに入る前に、あなたこういうルールわかりますか？どこから来た？って何がする？って何日間泊まる？ってね。それでもし14日コアランティーンが守らなかったら1年検証か50万罰金ですよって。OK! Alright! じゃあ、その人が絶対守らないよね。フォームを書かないといけない。ヘルスの質問。どこまで今行きました？仕事は何ですか？どこに泊まるですか？携帯電話出る前にその電話する。ねえ、数字ないよね。つかないな。そういう大体もう分かってる。で、あなたレンタカーできませんで分かってるよねって。で、その時みんなびっくりする。ちょっとさっき5分前、あなたコアランティーンしないといけないで、あなた、言った。いや、だけど、レンタカー、No, you can't. 理解してないんですよ。理解してない。部屋にあったらずっとルームサービス。Are you kidding me? ね高くなるね。I want to go Leonard's get on Malasada. No, Malasada is a room service menu. $12. Fuck! I don't know. それ誰か教えて、Uber Eats が動いてるかどうか。Alright, well, そういうこと。I don't know. 私は飛行士モードになってるから、全部バカみたいで、今の。でも日本じゃね、無症状でもホテル入らなあかんやん。ホテルか家かどっちかに。でホテルとかに入った人たちほんまにやることないから逃げるって。
脱出するってね。I run away, bro. 退屈です。退屈やって。はい、日本。1176年死亡している、もうさっき言った、もう2000名のアクティブケースもありませんね、東京。日本全国しようか。日本全国、今時間があるから61740、これは本当の数字かどうかわかんない。48550マイナス176なくなって、12000年。12000年で日本全国にいます。日本全国。It's not bad. アメリカ最初世界2327万人、80万人死亡してる。Let's do the math here. 時間があるからね。これで終わり。575万人。割れ。マイナス。178。692この間私はね、その死亡してる、アメリカ死亡してる、今一人909人、毎日、一人、毎日909年ぐらい死亡してる。マイナス293、2000。So you got like 55000人、55万人。Wow. So there's still a lot, you know.はい、皆さんありがとうございます。明日多分ここね。それで、明後日新しいお力。maybe わかんない。そう、とりあえず雨降るかどうか、飛行士できるかどうか、ゆっくりやってるから。松坂牛昨日届きました。Yeah! リブ。そのリブは水曜日ぐらい頑張ってやってみる。誰もやったことないと思うよ。僕頑張ってやります。皆さんありがとうございます。またね、明日話しましょう。アフリホ。皆さん本当に毎回、マハロ、ヌイロア、あと、ね、本当心からアロハ。